How the, how the. Gay the, kumna aniu tuang class e, kumna khou khang sw da kho. Kumna, meic guayna, kaganv tii palouna, kazauh khang guang bammei guay ta. Reyliangmei khou, kumna, thuanc kumei ndauhlou ni e. Kumna, mi tuang class hei, aniu ruina, answer guay thu tii ngammei tu tuang thu ram e, ki thu. Bible hei kumna study swmei hei, gay the twna, gay e twna kumna sw khang the kumna, mi khou hei, ai dawlou ngam tu ram e twna question thay khang ni lou raulou pu rio, kumna thanlou khou discussion sw samlou khou, kumna, Ravguangc hu khou, aniu meic guayna, thay ngam pri rimei ram de, limitation naimei ram de, kummei chu ki thu. Discussion sw nimei tei thu daklou mak khang ta, kumna thayloumei tu the. Kumna reymei khou Matthew chapter 1 verse 1 khou ruina 17 ngat tei ni, zauclou rey khou. Khui kumna hylou the, chapter 1 ta. Atuang screen khou kumna tiilou the. Hei hei Rongmei tuang Bible 2013 tuang edition tuang translation the. Hei khui ruina, zauc khou version bai baimei, edition bai baina nai bam e. Mi tei kumna, thaylou khou kai salou ni tuang the. Khui kumna hylou the. Abraham nac mpouh khatni David nac mpouh, Jisu Khrista lungckaimei kairiang chak, kairiang chakaimei ni. Hei kumna hylou the, hei heading mi the. Verse 1 ruina kamei rui ni hi kai nimei tuang introduction ta tei tiiloumei tuang the. Khui kumna hylou the, Abraham rui Isaac puan e. Isaac rui Jacob puan e. Hei tuang Bible bam hei kaling thu aniu interest makmei tuang Bible bam tina. Bai baimei pari thu pari luan tini nai the, kumna interest nai e tiki kuimei zanc rana sa kai rap timei thu. Aniu khang kum sa nina interest mak tuang ni. Tiki thu, this is the one of the most interesting verses in the Bible. Hei ha, aniu thaylou khang e. Kumlana, Isaac rui Jacob puan e, Jacob rui Juda puan e, Juda rui Tamar khou rui Perez le Zera puan e, Perez hei Hezron puan e, Hezron rui Aram puan e, Aram rui Aminadab puan e, Aminadab rui Nahshon puan e, Nahshon rui Salmon puan e, Salmon rui Rahab khou rui Boaz puan e, Boaz rui Ruth khou rui Obed puan e, Obed rui Jesse puan e, Jesse rui guangc David puan e, David rui Uria now swloumeipui khou rui Solomon puan e. Khui hei Bathsheba na thu hylou mak ge, tiki Bathsheba ta the mi. Kumlana Solomon rui Rehoboam puan e, Rehoboam rui Abijah puan e, Abijah rui Asa puan e, Asa rui Jehoshaphat puan e, Jehoshaphat rui Joram puan e, Joram rui Uzia puan e, Uzia rui Jotham puan e, Jotham rui Ahaz puan e, Ahaz rui Hezekia puan e, Hezekia rui Manasseh puan e, Manasseh rui Amon, Amon tu the English la thu, puan e. Amon rui Josia puan e, Josia rui Jehoiakim khatni kachana nunc Babylon thangc nim tatpui ganv khou puan e. Babylon thangc rui guang datpui tang Jekonia rui Shealtiel puan e. Hei Jekonia twmei tei hei kadai swna aniu sa emphasize sw nimei the. Hei thaylou tho. Kumlana Shealtiel puan e. Shealtiel rui Zerubbabel puan e. Zerubbabel rui Abiud puan e. Abiud rui Eliakim puan e. Eliakim rui Azor puan e. Azor rui Sadok puan e. Sadok rui Akhim puan e. Akhim rui Eliud puan e. Eliud rui Eleazar puan e. Eleazar rui Matthan puan e. Matthan rui Jakob puan e. Jakob rui Khrista ta kawmei Jisu ta puatmei Mary ganv Joseph puan e. Kumna Abraham khou rui David nganv meic kin 14 e. Kumna David khou rui Babylon thangc tatmei nganv meic kin 14 e. Khatni Babylon thangc tat khou tatmei ganv tatmei khou rui Khrista nganv khou meic kin 14 e. Khui hei 14, meic kin 14 kathumhmei na. Abraham khou rui na David nganv meic kin 14. David khou rui na Babylon thangc bang swna nimzay tamei ganv khak ta meic kin 14. Khou rui na Babylon khou rui guang dat lana Jisu Khrista nganv lungc guang tamei hei meic kin 14. Kum tina meic kin hei 42 na. Kumna hei tuang Bible bam hei aniu rui zauc hei kan kha. Tabui kum tina mi khou hei maansei guayna tuang meic kin hei hei chakmei ha. Akhat khou rui akhat kadai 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 kai dammei khou hei kaling thu mi tuang hei ancestor bui khou rui lungc guang bo twmei tei na kumna sui tuang de. Tiki thu kaniw tuang kin maansei kapu kapouc nam one, two, three guayna ta thu kahylou mak ge. Tiki thu kariang tak chang nimei khou rui na duak paloumei, kariang tak chang nimei khou rui kumna paloumei tuang luan khou ta kaniw rui na khui, Matthew rui kumna hylou tuang e na. Kumloumei khou hei aniu rui na thaylou nimei hei ai tuang notes khou thei tu pat da zau khou. Hei tuang notes khou hei zau khou. How nu di ni. Daimei bo. Daimei ta nungai mei the ni. Khui hei kumna hylou the. Guangc ta introduce swloumei twmei tuang chapter hei hei. Chapter 1 khou rui na, chapter 1 tuang 1 khou rui na 4:11 thau hei Jisu Khrista rui na pualoumei, Jisu Khrista tuang tawmei kin chakaimei tuang, khou rui na kata baptize swloumei, John guangmei, kata baptize swloumei, kata nthiam kamei, nthiammei khou singbu thangc kap ku lana Seitaan rui na kata nthiam kamei. Hei tuang guay ta mi tuang account khou, first khou guangc ta introduce swloumei twmei bangc khou nai tuang the. Mi khou hei tabui zaeng khou rui na guangc ta introduce swloumei twna ai rui na heading tii bam cho tei tha. Jisu Khrista rui puan thuak tu kai rammei ganv khou kamei hei Jihudimei tiswlou the katuang baptism khou rui na. Akhatni na katei hei duiluplou the, duilup lana kaniw tuang community tuang maansei sw the, kumna dai thau the, dai thau lana kamei hei mapung phamei swna katuang ministry taanc kahouhmei ta. Hei tuang lam guay hei foundation kamei kahouh nimei ganv khou kage naimei Israelmei mei na khat swna sw nimei tuang kalam guay ta, community khou kage naimei guay tei taloumei tuang lam ta. Hei tuang chapter 1 verse 1 to chapter 4 verse 11 kha pui nai na. Hei zaeng khou rui na guangc ta introduce swloumei. Kalam ki thu guangc twloumei hei bi zaeng khou rui guangc bam tu. Kadai swna ai pui hei, aniu tuang heading khou hei guangc, guangc twlou the hei Jisu Khrista ta rana sa bam tuang de. Kalam ki thu Matthew rui na hymei tuang gospel khou hei Jisu ti hei the King of the Jews, Jisu hei Jihudimei tuang guangc e na kamei present sw na. Kum ti bi zaeng khou rui guangc, guangc twlou tuang the. Kumna mi khou hei Jewsmei khang hy ti bi zaeng khou rui na, Jewsmei tuang thiak khou Matthew ni khui hy ta rui na, kamei hymei thiak hei ni. Khui kumna hy e. Matthew, meic kin changmei tuang thiak ta pla re. Meic kin changmei tuang thiak ta kum bo tiki Genesis sang aniu rui na kai ta rui ta Old Testament khou aniu rui na meic kin changmei ta. Khui Genesis chapter 4 verse 4, 16 to chapter 5 verse 32 khou ta meic kin kik kai hylou the ni. Adam le Eve rui khou ruina puanc kaimei maansei king kai ta tui hylou e na. Genesis khou. Kumna mi lungc khou hei, zairiang suimei kalang kanei pat rui na. Zairiang suimei kalang kanei pat rui de. Hei ha. Aniu rui thaylou nimei hei, Cain tuang zairiang twmei thu Messiah lungc guang lak nimei zairiang. Khui chapter 4 tuang, verse 16 to 24 hei nai si. Khui ha. Ki thu, Cain ni Adam na dina, Adam kanei Eve na dina. Kummei sut ki kanei tuang zairiang suimei khou, mi ta ti, pan taw dat mak ma. Cain ta zauc dat mak khe khui ta. Khui ti ganv khat rui na, Nruangmei tuang Bible nai tei palou zauc se. Chapter 4 verse 16 ta. Chapter 4 verse 16, Genesis. Palou ni dem the de. Kumna Cain tei ringhpouc pam khou rui tat pat lana Eden neih pat bia thangc naimei Nod twna kawmei kandih thangc lungc tat kan the. Ta pa kai na zauc os. 17 kai dem thang ni. Cain rui kanow ta thaylouna mpouh khat puan the kumna kazanc Enok tu phualou the. Cain rui kaidai akai kasiamh thauna hei tei Enok zanc khou rui phualou the. So, khui ti, mathangc mathangc khui ti kai thina. Khui ta kai kamei kai khou, aniu rui na zauc khou ta nimei ha. Khui hei, Cain tuang family tei 16 khou rui na kumna khou the. Kahaw datmei kai khou, chapter 5 tuang verse 1 khou tei, pa pa ta zauc. Mi hei Adam kikta chakeimei luan the. Ravguangc rui maansei kasiamhlou, kasiamh khou kata luina damclou the. Kumlana, khui kabang khou tei pakai da ro, chapter verse 2 khou tei ni pakai o. Kamei rui ntumei khatni nganvmei swna damclouna kanei ta suaihiamlou the, kumna kanei ta maansei twna kaw the. Kumna, hei last part of chapter 5 tuang 4 khou tei kumna zauc kai tu zauc khou. 5 tuang 4. Mi tangv tei Adam tei tingkum 800 lungclou da re kumna mpouh alu baih baihna ni puanclou e. Khui tei aniu tuang khou hisap ti ke kum tha. Chapter 5 tuang 3 khou tei pa ti da. 5 tuang 3 ni Adam kamei tingkum 150 lungc tangc pwkhou kamei kumhmei na mpouh akhat lungc guang the, kumna kazanc Set twna kaw the. Kumna so, khui tei, Cain ta kazauh ta mak khin si. Khui tei, Jisu Khrista rui lungc kai nimei tuang, Cain khui tei kahaw ta tuang di the, kahaw ta than tuang di the na. Cain, ramei Set khou rui. Cain tu kazauh ta mak khin na. Kum timei thu, tau hei, Matthew tuang zairiang chakeimei khou ni, maansei nunc hei zu aniu pakai kamei khou tei, lau pu khang zimei sa pang ni kazauh makmei nai na. Mi tei zairiang suimei tuang thiak kaniw khou naimei tuang thiak tei. Tau hei Genesis khou swmei thiak kumna. Sw ti nai ta tuang e. Kumlana, khui ka, hei bang khou pakai zauc khou tuang notes khou tei mi guayna zauclou tho. Hei ki khou. Khatni Adam tuang zairiang twmei thu Messiah rui lungc guang nimei zairiang. Cain rui na katuang zairiang tw rui na Messiah lungc guang lak nimei zairiang. Mi khou hei thaylou nimei kiu thu. Mi khou hei Adam tuang kikai phu kahouhmei hei Set khou rui e, tiki Cain hei Adam na bam sini kata thu mi khou hei kazauhlou dat mak khe. Ni. Hei ha. Paulna mi khou zauc kai tha. Hei tei, kumna New Testament kahouhmei ni Matthew 1, chapter 1 to 17 nganv ha. Messiah rui, Messiah Jisu tuang zairiang ta suina hylou tuang e. Matthew rui katuang gospel khou nthukna emphasize swmei thu, Jisu hei Israelmei nunc tuang nriatloumei guang Messiah e. Kum tipui zaeng rui mi khou hei Matthew rui zai riang sui thaumei ha, Abraham khou rui kahawna, kumna Jisu ti hei David na mpouh twna samei hei thukmei the ni. Khui hei kai dar khou, reyliangmei verse number 1. Abraham na mpouh khatni David na mpouh Jisu Khrista lungckaimei kariang chak thaumei ha twna introduce swna Matthew rui hi kai kahaw e. Mi reymei verse hei Matthew Gospel tuang thukmei tuang lat bam khat thena. Mi hei Old Testament tuang thukmei Israelmei nunc le Ravguangc kak khou latryan sw kanmei covenant kum tu Abraham tuang, Abraham khou Genesis chapter 12, verse 1 to 3 khou, nang khou ruina Messiah hei lungc guang kan the, nang paan khou ruina, nang khou ruina kandihmei guay hei suaihiam laa tow ni la, nriakloumei covenant nai ding la. Kumlana Davidic covenant twmei ni nai e tui si, 2 Samuel chapter 7, verse 8 to 16. David khang nang tuang, nang ruina, nang tuang guangc bam khang hei ai le twna establish swlou puni, kumna tingsaeng zaeng khang twna hiloumei ta. Mi tuang covenant kanei hei Jisu Khrista Messiah guang swna guang nimei ta sa tuang e. Kumna Matthew ni, Matthew rui mi tei asei Jisu hei the twna sa tuang e na si. Ni, sei hei nangniw ruina 2 Timothy, 2 Samuel khou salou kamei, akhatni Genesis khou salou kamei, Abraham khou, Samuel khou salou kamei tuang ta Davidic covenant le Abrahamic covenant tei sei hei guang tang tuang the twmei hei aniu thaylou the. Kumlana, hui hei aniu ruina, tukumhmei zaeng khou ruina, mi hei mpeyna kha controversial swmei khat the. Jisu Khrista hei Jihudimei na khang guang tuang ni, kum mak e thei Gentilemei nunc khang ni guang tuang cho twmei tuang question hei mpeyna kha discuss sw bammei scholar nunc rui sw bammei khat the. Kalam thu Jisu ruina sa na, nangniw guang kaziam nunc tei nangniw sanduak bammei ganv khou Israelmei kai nunc khou na tat ru de twna sa na. Israelmei kai nunc khou na tat ru de twna saloumei hei tabui zaeng khou rui twmei hei aniu chak nai tuang. Aniu rui thaylou nimei hei guang swna guangmei hei Israelmei nunc khang tu guang tuang. Tiki thu, as a savior from sin, to save people from sin, as a savior, he come for the whole world. Jihudimei guang swna thu guang the. Kummei sw tiki thu, kandihmei ta kalou nimei tuang ringhbam kaipouc twmei thu kamei hei the. Kandihmei guay the ta. Hei zaeng khou rui aniu thaylou nimei hei, hei tuang kinchak hei ta kaimei ganv khou, kairiang cha kaimei ganv khou, Gentilemei ni kazauh e, Jihudimei ni kazauh e. Aniu rui chakloumei ganv khou tabui zaeng khou ruina Jihudimei guang swna guangmei kiu, katuang kairiang hei cha kaimei ganv khou Gentilemei ta ni kazauh e na. Hei ha, Bathsheba hei Gentilemei de, Rahab hei Gentilemei de ni, Tamar ni, meic guay Gentilemei sin di na. Meic guay hei kazauh bam tuang, even Ruth Gentilemei di si. Tabui zaeng khou rui aniu rui chakmei ganv khou, Genesis chapter 3 verse 15 khou, Adam kanei Eve rui na paap sw rap twmei ganv khou, ntumei kik rui nrui ta tei, sam ta, ntumei kik rui nang pi hei sw bak puni sa e. Ntumei kik samei ki thau ta sa tei Jisu Khrista tei na. Kummei thu, mi ntumei kik twna Genesis chapter 3 verse 15 khou sa bammei kiu, tabui ganv khou cho, ganv khou, Jihudimei maengmei ganv khou, Jihudimei tuang kandih maengmei ganv khou, Israel twmei maengmei ganv khou na, mi meic guayna nuh khwan de ni hei ni. Israel mei na hei nganv ta. Kumna kan khou, another very important covenant, Abrahamic covenant. Genesis chapter 12, verse 1 to 3. Mordecai nang zialouna palou da kham. Genesis chapter 12, verse 1 to 3. 1 to 3. Ringhpouc rui Abraham khou sa the, nang kandih, nang riang, nang luai khatni nang pu kai ta galouna ai rui nang khou lialou punimei kandih thangc tat tho. Ai rui nang kikta tiking kiulou puni, kaniw tei zat daihmei sw puni the. Nang hei suaihiam sw diu khang ai rui nang ta suaihiamlou puni the, khatni nang zanc tidaiclou puni the. Nang ta suaihiamloumei nunc ta tei ai rui suaihiamlou puni, nang ta siangloumei nunc ta tei ai rui sianglou puni, khatni nang paan rui kandihmei zat kaikhunc kaguayna ai rui suaihiamlou puni. So, kumna thu, Abraham ta kaumei ganv khou hei, kamei hei Jihudimei ni Gentile mei swna. He is 100% pagan, rav ta thay makmei, ravmaengc kalummei, Gentile mei na. Ur khou kamei ravmaengc kalum mak khou hei kata kau tuang na. So the plan of salvation, the promise of Messiah, hei hei Jihudimei maek khou rui na Ravguangc tuang plan hei nai tan si. Hei zaeng khou rui na, guangc tuang concept thu, guangc tuang concept thu, Israelmei tuang kandih establish sw tanmei tang lu guang tuang e na ti. Mi, hei kalang hei, thay pat khang ta ra bam tuang e. The concept of kingship started when the monarchy system started in Israel. Israel khou monarchy guangc tuang system khou tw rui mi tuang idea hei khou tuang na. Ki thu, to be the savior of the world, to be the savior from us, to save man from sin. Twmei thu Ravguangc tuang plan khou hei nai ngam tina. Heikum timei zaeng khou rui na, the question, aniu rui na kakhan mak ngam. Tabui zaeng khou rui na, Jihudimei guangc lungc guang nimei, Savior of the world lungc guang nimei khou hei, Gentilemei kazauh bam tuang. Tabui zaeng khou rui na, mangsangmei lu kazauh bam tuang. Twmei chakmei tuang, kazauh kaimei taanc khou, Ravguangc tuang plan kahawmei hei, ranv khat na sini, sumhmei khat sini mak ge. Abraham nganvna rav ta thay mak lungc bam tuang de, Ravguangc rui kata kau tuang de. Katuang plan tei fulfill sw. Hei khuina hei tuang line tei katuang plan tei fulfill sw khang sw kaimei taanc khou, maansei nunc ta zian pi zaeng khou rui na, kamei rui na fulfill sw nuh khang, lungc tak kanimei Israelmei tuang kik the lungc tak kanimei ganv khou, Elimelek le Naomi tuang ganv khou, mi tuang the, Ravguangc tuang kik ta hei tii amaan mak khang rui kaniw ti hei, Moabite thang, Moab thang lungc ta lana han guang ka tuang e na. Kalam thu, Naomi le Elimelek rui na Moab thang lungc tatmei tabui zaeng khou rui tiki, Ravguangc rui na kanei tuang kik kai ta tei simei, Judges ganv khou, simei ganv khou, kanlou khang, mi hei, kung ta khung ne na ninglou the. Mak gay the. Kumna kabangc khou zauc kai ra khou, Jeconiah twna samei hei English lat katuang zanc hi twna the. Jeconiah twna sameipu ha, katina aniu bahak ta guang tang khangmei naimei saek the kumna aniu discussion sw kai the khou. Jeconiah sameipu hei, Jeremiah 22 verse 30 khou, kana mak kumna hylou e. Kumlana mi khou tei kumna hylou e. Nang tuang kik ta rui na David tuang guangc bam paeng khou dungc na ni tw ra khe, twna kakhou salou tuang si. Hei bam ta, Jeconiah khou. Kumna Jeconiah kum khou kum salou ki, Matthew rui na Messiah tuang kairiang kaikhwang khatni zay liang sui kai dam kan khou Jekonia ta lou dou bam tuang. Kumna Jisu Khrista hei Jekonia khou rui guang tuang de ti tuang na. Kumna Jisu Khrista hei Jekonia kikai na. Kumna tabui sw twna hei lou dou bam tuang. Twmei tuang question hei zauc kaimei kan khou, reymei tuang question hei katuang kikai David guang bam khou dungc dat ni tuang hamh the twna saloumei ta. Tabui zaeng khou rui tiki khou mi tei, ra kha re. Kamei rui puanc kai kahakmei katuang ganv khou mi ganv khou puanc kai kahakmei tuang nac nunc khou rui thu Israelmei tuang guangc khou bam paeng tei David tuang bam paeng tei dungc ni tw ra the ti tuang khou the. Maansei nunc rui lwmmei ti si. Kumna na, kadamei kummei hyloumei kiu tabui kummei hylou da bo tiki thu, kum tei thu, Jekonia hei kadamei twna cho sa kan khou, kana kanei nai de. Kana kanei naimei hei thau thau nai bo. First Chronicle 3:16 khou, 3:16 khou, Zedekiah le Aser hei kana kanei pualou, kana, mi na nai ti hei kamei pualou na. Pualoumei hei, Zedekiah thu kanamei nga thei kan the, tiki Aser hei, Aser hei kana alu akhat pualou tuang. Kana alu khat pualou tuang. Kana alu khat pualoumei tei, mi alu pui tei, Nathan na mpouh Shealtiel ta, Shealtiel now sw tuang si. Shealtiel now sw tuang. Khui aniu rui zauc e ti the. Shealtiel tuang lam ta khui hylou e. Shealtiel now sw the, kumna Shealtiel ni kanamei nga thei dat kan tuang. Shealtiel ni kanamei nga thei dat kan tuang. Na kan khou, khui hei, zauc ta ri thei. Khui zauc kai e ti thei, kanamei nga theilou ta the. Kumna ki, reymei lat bam tei daw rey khou hei ki thu, First Chronicle chapter 3 verse 19 khou, Zerubbabel ti hei Pedaiah na mpouh khang hylou e tiki, Pedaiah hei Shealtiel chana e. Kumna thu, Zerubbabel ti hei, Zerubbabel kapu hei Pedaiah dina kaling thu, khui hylou e si. Kummei sw ki, Pedaiah hei ni Shealtiel nai na. Ki Shealtiel hei kanamei nga thei kan the tu tiki thu, Matthew chapter 1 verse 12 khou hei, Shealtiel na hei, Shealtiel na hei Zerubbabel ne na hylou tuang se. Gan ta di ni. Hei tuang argument ha. Sa kai dap ni de. Hei tuang a kumna nguay hak twna si. Jekonia hei kana kanei nai, Zedekiah le Aser nai the. Zedekiah le Aser hei nai the kumna, Zedekiah thu kanamei nga thei kan the. Aser thu alu akhat pualou tuang. Mi alu akhat namei pui hei Nathan na pou Shealtiel now sw tuang. Shealtiel now, Shealtiel hei Matthew chapter 1 verse 12 ta hylou na ni. Kumna Shealtiel hei ni kanow nai the tiki kanamei nga thei kan tuang. Tiki Bible khou Matthew chapter 1 verse 12 khou thu Zerubbabel hei Shealtiel na e twna hylou tuang. Hei hei, kaba thay di ni, sa, gan ta di ni. Kummei tu tabui zaeng khou kanamei ta kana nai kanilou bam tuang e di si, question ha. Kummei tu, tabui kum tina tu tuang the. Zerubbabel hei Pedaiah na di ki, tabui kum tina Shealtiel na e twna Matthew 1:12 khou hilou bam cho. Hei ti si. Kummei ti thu, mi tuang answer sw nimei hei khui ti, Jihudimei tuang now kau now lamei tuang riak akhat nai na. Mi tuang riak ki tabui ki levirate marriage tw e ta. Levirate marriage twna nai khou. Levirate marriage twna naimei kummei tuang ta cho. Levirate marriage twna samei kiu tabui ta. Khat kai nga, Israelmei tuang riak swna, kakik kata maekna thei amaan kamei ta tei kakik kana kata tinailou dat kha. Atuang chana hei kana maekna thei kan pi zaeng khou rui na, kana naimei tuang thiak khou kakik kakai tei amaan mak kha. Now kau now la damei tuang thiak nai na. Hei ki thu levirate marriage twmei hei kawmei riak nai e. Hei zaeng rui, Peidia rui Zerubbabel ta Shealtiel phaan swna, Zerubbabel ta makuatlou tina khwang the twna salou nuh e. Peidia hei Shealtiel tuang chana di cho. Kumtimei thu kata chana, katuang chana pu Shealtiel hei kana maekna thei kan timei thu. Makuatmei ni nuh e, kummei ki ho, Shealtiel now ti ha. Shealtiel now ti ha. Zerubbabel a Peidia rui na, lungc kariu dat lana kana khat tinailou dat laki, Zerubbabel na damei nai damei tuang thiak khou Shealtiel na khang swlou dat tuang. Mi tei kum tina khwang e, twmei ha. Meic guayna tuang, kaniw tuang culture hei lay, mi sw tuang the. Hei zaeng khou rui na mi tuang riak hei, Ruth le Boaz tuang ri ni pakan ni cho. Ruth le Boaz ni. Hei tuang pari ta. Hei tei ni levirate marriage de, hei tei ni. Kumna lungc kamei tuang nai tina khwang the twmei hei justification khat the. Kumna kabangc khou zauc kai da khou, Jisu Khrista zayrian sui kaimei ntumei nunc, ntumei nunc ni, ntumei nunc hei aniu rui na khui kabangc khou khui zauc kai ga khou, zauc kaimei kang khou, ai hilou rey the ki, hilou rey the gay tuang khui chi, khui ha. Bible khou kazanc tanmei Sara the, ni, Rebecca the, khat rui na, tabui pui cho Esther kummei ni. Hei khou kummei lungc guay hei, lau pu khang zi tuang si. Mi nunc guay hei Matthew rui hilou mak tuang si. Tabui sw tina Matthew rui na mi nunc guay tei hilou mak ta. Pheng liang liangmei pi hei, Tamar kummei ni, khat rui na Rahab kummei, Ruth ni, Ruth pari thu aniu thayna, aniu thay the, mpeyna gaymei twna meicpui khat e twmei thay e. Kumna Bathsheba kummei, mi nunc ni hilou bam tuang si. Mi nunc guay Jisu Khrista tuang kikai zayrian the twna, pi hilou bam tuang. Tiki thu, mi khat bam naimei maansei nunc di ne, mi twna nunc ha, twmei nunc ha. Tamar hei ni khat bam naimei di ne. Kumna zauc kai zauc khou kabangc khou, mathangc mathangc, zauc kai zauc khou ai khui hilou bam e. Tamar hei tabui pui cho ki kaina naimei di na, mipui ha. Kaina naimei de kamei ha. Kumna kamei Judamei, Juda na ganv nai liangmei Er twna samei ni. Er twna samei pu now suina. Kumna Er twmei hei ravchaptat mak khwan e, ni, kumna ravchaptat makmei lam tu gayna hilou mak khe, khui Genesis khou hilou si. Ravchaptat mak khwanmei ha. Kum tina Ravguangc rui kata swluai the tui ni. Kumna Juda rui Tamar ta latryan swlou khwan e. Kana Onan ti hei Er kikai amaan mak khang rui kaganv ti khang ti the twna Onan rui ti the. Tiki Onan rui mi tei nuh mak khwan the. Hei ni levirate marriage mei de. Kake kakai nai dat khang rui na now kawmei za ta, mi swmei za the. Zaeng rui na, Er hei thei the kana maeng a. Er hei Juda na de. Juda na Ir theina, ganv thay liangmei Ir thei the kanow, kana maeng, kana maeng thei kan tuang. Kum timei thu, kana maeng thei kanmei thu, Ir naimei nai mak nuh mak khe kum zaeng khou ruina, Onan ti hei, Onan ti hei, Tamar ti hei kanow khang laa dat kan di tho, kumlana, Ir khang, Ir na khang swna, kana khou kai, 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 mala dat khang, swloumei za twna. Tiki Onan tei ruina liau mi ta. Ai mi tei nuh mak ge kalam thu, ana sw bam sini, akhou rui puan pa bam sini, ana khang swn ram e. Ir zanc khou ta kani di ke, twna kamei khui tei liau thena. Kum kang khou Juda ruina Tamar khou sa the. Nang pu kai dang ta na thu, nang na ni mak khe, nang na ni thei ngam the, kai dang ta na thu, ta da lana, ana pu, alau liangmei, khiu liangmei, Sela twmei pu nai tu. Hei Sela twmei pu hei, meic phana, guang dam maksan, nang nang pu kai dang ta na lungc nganv, lungc ta thu kumna, Sela hei nganv nai the tei guang da thu, guang dana, nang ganv khang swna, nang lungc ta thu de, twna kadiloumei za tina. Na Sela hei nganv pha the, kummei sw tiki, Sela ruina Tamar ta kakhapna lungc na nimei tuang thiak hei mak khe. Kum timei thu, Juda hei, Tamar hei, mpeyna nungai mak tuang thini. Nungai makna kakai tuang promise tei suaina kumna lungc guang timei thu. Juda thu ruina, Juda ruina, karam thu ruina Timna twmei bam khou ta, kamei hei. Lauziu hiu tiap khang tat ra be tu e. Tatmei ganv khou. Tamar hei, hei tuang Timna, Timna khou nimei tuang bam ta. Dungc ngam mang sangmei lu pui thiak swna dungc bam za. Dungc bam rap khou khou thu, Juda hei ni kanow thei swna da timei thu, kamei hei mang sangmei lu the ke twna kamei hei, lungc ngaloumei za si. Kanei ruina lungc kariu makmei hu khou tei, Tamar rui sa tho. Hei, nang ata lungc malou ne tui ti thu, lungc kariu ne tui thu, nang tabui tii ne, twmei za the. Kum thu, nang, mi hei, atuang builuang le, khatni atuang sil hei galou du put the. Twna ni, galou du pi za thin si, kumna lungc malou tan the, sian hei tu chaeng dak tu tii khang tu mak khou rammei tu, builuang le sil tei galou du rap za si, Juda karapou ha, lungc malou du lana, Tamar ti ha. Tara, kang tu, kamei kai ta tan the, ta tanna bam da khou, kana bam da khou Tamar tei kapum ri ti tei, lana sw thi da. Tu ra kang khou, Tamar ruina, mei Juda ruina, katuang bangc pui ta, pu ta tei thaulou, thau lana, atuang builuang tei, tiilou kamei tei ranv da khang, sian ni sin lana, tii ta thu, tii ta lana sian, tiilou da lana kapum zuanmei pui khou tei tiilouna, atuang builuang le sil tei lou guang ta thu dui, twna, salou tina, sui guangmei za thina, ki mang sangmei pui tei bam da mak khe. Kabang pu rui hei ngang da the, ang ngang da lana, ai, kaipouc khou le, mang sangmei pui tei bam mak khe, tiilou pi tu lwn thay mak khe. Kumna Juda rui sa e, kum ti thu anei le, tizi tuang thu ram, ti thu anei tuang promise suai tuang thu ram, kei thu, kum tu gay the tu bam khou. Kamei, kapum ri the, na samei, chu rap, tu ngang khou. Juda ruina, o, kummei di thu, kamei di hei, tualiammei di the, kamei hei, twna, sa parapmei ganv khou. Tamar ruina, mi ti nang na de, twna, sa parap tu si. Kalam ki thu, nang na e, ai phungc bammei ha. Kumlana, mi ci, weakness tei, nang rui sil tiiloumei, builuang tiiloumei ta daeng khou nai ci. Nang ata lungc kariu nimei hu khou saloumei, tiiloumei tei akhou nai the, twna sa. Juda hei lat sa dat khang mei a. Tuang the. Kumna khou thu Juda rui sa e, kamei nzi the, twna katuang khuay sa pat the. Ai khuay ding the, ai nang nzi ding the, twna. Khui tei, sa e, twna sa e. Kummei ti thu, mi tuang luan khou hei, sa kaimei kang khou, pui hei. Tamar ruina pa puanc kai damei na hei, Perez le Zera, naphinmei puanc ni tu. Naphinmei puanc na mi khou tu ruina, Jisu Khrista tuang, ki kai hei mathangc mathangc hei pi, kumna kai da tu tina. Kumna sa kaimei kang khou, aniu ruina chakloumei kang khou, Tamar hei ni guay, kapouc ta guat tuang kumna sw the. Kum sw ki thu, kapouc ruina kata guat rey na. Suaimei thu Tamar khou rui thu kahow mak tuang si. Mi hei tuang pari khou a, kabah tei follow sw bam de ni. Kummei tei thu, mi tuang pari hei zauc kaimei ganv khou, Juda rui suai tina ni, Tamar rui suai tuang cho. Mi hei. Kumna aniu rui samei Tamar hei ni ai khan bam naimei di ke, kamei kapouc ta lungcmaanmei di ke, sa bam the. Kumna chu ki thu, kakai tuang khuaymei kahowmei thu, Juda rui na mathangc, mathangc, mathangc suai gay ra pung na. Kummei khan khou, mi hei kumna guang tuang the, Tamar hei kumna kahow ka tuang the. Na Tamar tuang pari hei, hei the. Kummei thu, Tamar ni guay nuh mak ge. Kapouc tu kum sw bam ki nuh mak ge. Kummei chu ki thu, it is the grace of God. Ravguangc rui na, Jisu Khrista tuang kikai kahowmei Abraham khou rui, ramh mak ge thei, Genesis chapter 3 verse 15 khou rui kahowmei hei. Ravchaptat pui zaeng khou rui na, Abraham tei hei kadah tuang ramh mak ge. Akhatni na, ravchaptat pui zaeng khou rui na, Jisu Khrista lungc guang nimei tei Genesis 3:15 khou tiilou tuang ge twmei mi thaylou nai. Kumna Rahab tuang pari ni zauc lou, Rahab tuang pari thu ni thay ding the la ni. Rahab tuang pari hei kaling thu, kamei hei, guang, guang kikai khou gut datmei hei tabui khou rui cho tiki, Jeriko khou, khat nunc rui na, guang ram, guang rummei ni, twmei thu CID swna, spies, Israelmei ta thauloumei ganv khou, kanloumei zaeng khou rui na katei hei, Israelmei Jeriko tei sw pat ngam the, kum cho ki thu. Hei, Rahab ta tei kanlouna, oi, nang thu Israelmei nunc ding khou lungc thu, lungc bam khou. Kamei hei, Israelmei kin, Israelmei kumcna, kei lungc thau khou kin si. Katuang, Israelmei ta, Israelmei kamei guan kamei thiak hei, mpeyna kakung hak tuang ni, kamei. Kathiak khat khou, mi hei, guang tuang na, katuang faithfulness, Israelmei Ravguangc ta lwmmei ni. Kumna, Israelmei Ravguangc tei kamei, lwmmei twmei hei, aniu thaylou ni ha. Mi hei, Joshua chapter 2, verse 9, 11b, khui se, khui nai se. Ai, khui highlight swlou, nem guayna khou ai. Ringhpouc rui, mi hei kamei sam la the Rahab rui. Ringhpouc rui mi kandih hei nangniw khang tiilou the twmei ai thay. Mi kandih khou bammei kaguayna rui nangniw ta ping the. Ringhpouc nangniw Ravguangc hei tingpuk kandih kaipouc kibu the. Tuang thi si. Nangniw rui lwmmei Ravguangc hei kalingmei bu the twmei ha. Kamei thay tuang. Kummei tu, he believed God. Israelmei Ravguangc ta lwmmei na. Na Rahab rui, Salmon, Rahab rui, Salmon now sw the. Salmon khui, Matthew khou nai the. Now sw the, kumna Salmon hei Judamei e, kumna na kamei hei Juda kaikhwangmei maansei khat swna, khui tei lungc gut thina. Lungc gutmei ganv khou, khui tei sw the, kumna na Israelmei nunc le twna guang lungc chamna, Judamei kaikhwangmei khat swna lungc the. Kumna kamei, kanei khou Boaz puan the. Boaz hei Rahab khou rui pungc guang katuang nina. Kumna Boaz rui Ruth ta kanow khang laa dat the. Na Ruth le Boaz kakhou pari mpeyna pat kaning the la ni. Hei ta, na kau daihmei pat pi zaeng khou rui na kanei hei, Moab thangc lungc tat tuang the, Elimelech le Naomi ha. Lungc tat lana, tatmei ganv khou kana ganei le, twna kaniw ganv padeih hei tatmei zaeng the. Tatmei ganv khou mi tuang kana tanei tei ni thei the. Kumna, Elimelech tei ni thei the, kum timei thu. Naomi rui sa the, e, nang nai ta the thu, kamei nai khou ta. Kum sa the, Orpah le Ruth khou tei sa the. E, Naomi ni nang ta, Naomi rui sa the, Orpah, Ruth nang nai, nang kai kai the ta the thu. Ana nai thei ngam the, aganv ni thei the, Kummei thu ai ngana nai na, makuat dai na, nang nai now tisw dat khang twmei ni kaganv rui ngam the. Kum tin ta tu tina. Kum kang khou Orpa tu, ai, tat de, tat de, na kakhat de, na sa dat dat kang Orpa tu han dat kan de. Kumna Ruth rui tu, ai, ai han la ge, nang lwmmei Ravguangc tei, alwm Ravguangc swn the. Nang lwmmei kandih tei atuang kandih swn the. Twna. Ni. Naomi thei layna Israel thau lay guang tuang the. Lay guangmei khan khou levirate marriage tia khou Boaz now hei Ruth rui sw dat tuang the. Ruth rui sw dat lana Boaz khou ruina puan kai dana bam mathang thang hei Jisu Khrista tuang tingkai lana kumna guang na tat tuang the. Langai the. Bathsheba tuang pari ni nai. Bathsheba hei ni kum kang khou tu, sa kang khou, Ruth hei ni Moabite mei de, Ruth ha, Moabite mei de na. Kummei sw tiki, Israelmei guang katuang kumna Jisu Khrista tuang kikai khou ti kazauh bam tuang. Kalam mi khou hei, aniu rui how e, tiki thu kumna. David tuang pari khou, Bathsheba ruina David now sw kamei tuang pari hei, mpeyna kha, karaengmei tuang, chanimei tuang, Ravguangc pu khou, David rui talou tuang sini. Tiki thu kumna tiki, David le, Israelmei ruina, Ammonmei ta the, tabui nunc ta the, kumna rih swna, kadi bammei ganv tei, kamei hei guang lana zaeng the na, karuh khou kakai guang tuang terrace karuh tei, kumna mata khat ta pat kang khou Bathsheba duilou bammei ta how. How rap kang khou kamei hei, mpeyna kha katuang ram how gay, twna pui ta tei how the. How rap kang khou, taw ngang lana lungcmalou thi si. Lungcma rap kang khou hei, lungcmalouna taanv ti gay ni tuang. Kumna kang khou, Uria kaganv, u thang, rih sw bammei ta guang tho, twna ta twna guang thena. Guang rap kang khou, Uria khou sa the David rui, Ei, Uria nang nang kai thu tana, nang now nang la le zipna, zaeng thak thu. Tw hei na. Zaeng thak thu samei kiu tuang kumna tiki, kamei rui lungcmaloumei na, phungc bammei na tei, Uria na di si tw kha. Kanei rui pat bammei tuang affair guay tei kamlou khang sw tuang e na. Kum kang khou thu Uria rui zai ai. Kumna ta the e, twna Uria hei tat pi za de, tat pi za the, kum zi ki, kai tat mana, guang kai tuang kai hiu ti, ze bam du the tw si. Tat mak ge, Uria kakai tat mak ge twmei thay bi kang khou, David rui kaw ta the, Uria nang tabui zaeng tat mak tuang. Twna, kakai khou tei party sw lana, tabui sw lana kamei hei, zauh tizang suina tizang lana tat thu de, tat lana nang kai thu zip tat thu de, khang, zip tat mak khe. Sibai nunc le twna zip chap nunc tat mak khe sw. Kum sam kang khou thu kamei hei, katuang khuay tei thu pat puni ding thi cho. Kumna kang khou thu, Joab twna samei katuang ripi pu tei kaw the. E, Joab le, Uria ti hei, rih bam khang kung ta tho, rih bam khang kung patna, rih tatmei bam khang ta, kahu ti dinglou, kahu ti dinglouna, meic rammei rui attack sw bammei kang khou, attack sw bammei kang khou, nangniw kakhan thu, kumlana Uria na ta kalou tu thu, kumna kamei thei kan di thu, salou thin si. Salou rap pi kang khou, mi ti kumna swluai the. Hei hei, 2 Samuel chapter 11 le 12 khou tei nai the hei tuang pari hei ni. 2 Samuel chapter 11 le 12 khou nai. Kumna kang khou hei the, twna sa kang khou kamei mpeyna kha, gay pi khe swna, swbi za de kap tuang ni, rap tuang ni ni, David ha. Rap kang khou, David, Uria hei thei the, twmei sw kang khou Ravguangc rui na, Nathan khou sa de, Nathan, prophet Nathan khou, David daeng guang tho, guang lana kamei rui paap ta bam tei nuh mak ge, nang guang sa tho, sa kang Nathan rui guang thena. Nathan rui sa the, David, guang David, aniu tuang kandih khou lungc makmei khat nai the, hei kiu thu, lungcgaymeipu khat nai bam khwan e, khatni lungcsiatmeipu khat nai, kanei kai lungc bam khwan e. Lungc bam khou tei lungcgaymeipu hei khouringh ni nai e, katuang sing sing, katuang khouringh tabui guay kai, kai gaymei mpeyna nai the. Kummei ki lungcsimeipu tei thu katuang ziulouna khat nai khwan e sa. Katuang ziulouna nai ta ki hei ni kam kung ha. Kana, ta kumna, kamei tumei zangmei kaguay tei katuang ziu khang ni tina lungc a, puanna pamna lungc bam tuang the. Kum kan khou, lungc gaymeipu, katuang gin akhat hei gang the chai ni. Katuang gin akhat hei gang rap kan khou, katuang ziu hei di gayna naimei tei di swluai zana, lungcsimeipu tuang ziu tei swluaina, katuang gin khang ti the, sa rap tei tu. Nathan ruina David khou sa tina. Kum sa rap kan khou David tei dingthau lukna, mei thu nuh mak khe, kummeipu ta thu swluai ni ne. Hei dina, latdanv swluai ni ne, twna sa pat rap kan khou, Nathan rui sa the, mi kiu nang the. Mi kiu nang the. Heikumna, mi hei, zauc kaimei kan khou, mi pary hei zauc kaimei kan khou, Tamar ni the, Ruth ni the, Rahab ni the, Bathsheba ni the, kakhuay nai dut. Even David, the symbol of God's Messiah throne. Messiah ruina dungc nimei tuang guangc bam pang twmei kiu David tuang guangc bam pang sa kida bam tuang. Kiu David kahakna si hakmei chanimei tuang taanv Ravguangc hu ta ni ni si. Amei ha, tabui kum bo. Ravguangc rui sa the, David, nang kai khou rui, baengsaeng zei miw zei haeng kaimei hei tat dat ni tuang the. Kana ruina kana khat ta swluai the, kana khat ruina kana khat ta swluai the, now sau the, tabui the, kumna lat kaina, kana rui nganvna khat ta swluai khang swna, lungc gang kan tu the. Kummei chu tiki thu, one thing that God loved David is Ravguangc ta khat sini kamei pat mak. Ai suai ding the twna, kuang kai laki. Katuang panty ka hei ryanramei azuh guang kamei ta, Ravguangc ta pat makna, ryanramei khaengna guang kamei, David. Ravguangc rui saloumei tei, tat kamei thu tat the, suai kamei thu suai the, kum sini, ai Ravguangc ta pat lak e tw, mi hei, kamei, David karam guang tu. Kum tina, David ti hei, alung kunmei David twna, Ravguangc ruina kata sa kan dum the. Kalam mi hei, mi tuang pary hei zauc kaimei kan khou, tabui zaeng khou rui mi hei sw bam tuang chu twna aniu rui kakhanmei kan khou, the coming of the Savior, the incarnation of Jesus Christ, Jisu Khrista ruina maansei guanna mbaihna lungc guang nimei tuang pary hei, Jisu Khrista, Jihudimei guangc sw khang nga rap makmei tuang picture hei, Matthew ruina aniu tii ni tuang e na. Kum tina, katuang zeiriang sui kaimei kan khou, it is a mixed race. It is mixed with Gentile. It is mixed with a lot of sinner. Chanimei ni, talou kamei guay, Ravguangc ta thaymei, lunghlaina lungcnamei lungc pei tu peyna ta. Kum tina, Jisu Khrista ruina puang guangmei tuang zeiriang sui kaimei kan khou, we have hope. Ravguangc ruina aniu hei di khang aniu ta zian guay, heikumhmei nunc ta nganv kadahlou guay tu aniu thaylou e the. Kumlana mi khou hei kabam khou zauc kailou khou, kumlana, pui zauc kai e tw tha, Ravguangc zauzian akhatni, pui hei palou, pui pa chaplou zauc khou ni, Ravguangc zauzian akhatni ringh bam tuang plan hei, Israelmei na khou rui guang, guang mak ge ni, tiki Ravguangc guangcdic kandih khou guang nimei tei thu, David tuang kikai khou rui guang ni e. Tiki mi guangcdic tei thu, Jihudimei nunc guay rui kata nuh makpui zaeng rui postpone sw kan the, mi tini sw kan the. Zaeng ruina, guang bam paeng Messiah tuang guang bam paeng twmei thu, Jihudimei tuang zeiriang khou rui guang kan the. Kummei chu tiki thu, the Saviour of the world, Jisu Khrista ringh bam kaipouc sw nimei thu, He has planned from before Israel is established. Israel nai mak khou rui mi tuang plan na tu nai kan the, kum tina, aniu mi hei Matthew ruina, zeiriang hei kaimei khou, Zanc hei zumei Israelmei ram kummei azu ni nai bammei. Hei hei, maansei guayna khang inclusive swmei tuang, Ravguangc tuang inclusive plan of salvation twmei hei lianlou ni tipi zaeng khou rui Matthew rui mi hylou tuang e, ni phay lou e. Kumna, mei zauc kai khou, verse 16 khou ta, Jakob rui Mary gaanv Joseph ta puan e, mipui khou rui Jisu Khrista Messiah puan e. Khui hei English tuang Bible NKJV khou kumna hylou e. And Jacob begot Joseph, the husband of Mary, of whom was born Jesus, who is called Christ. Saina, of whom twna samei ha, khui italic swlou bammei ha, of whom twmei latkaeng ha, tabui latkaeng khui lou bo ki Greekmei lay khou, latkaeng hei Mary ta ni, Mary ta sa tuang e na. Kumna Greek lat khou feminine relative pronoun hylou e na. Feminine gender khou mi hylou tuang. Feminine gender khou hylou tuang ti. Mi hei rui dinhmei thu, Jisu hei mbaanv zanc tei pumc khou Mary hei kapui e tiki Joseph thu hamh mak e na. Ni, Joseph thu hamh mak e twmei hei lianlou tuang e. Mary zanc tei pumc khou thu Mary hei kapui the. Kummei tw ki Jisu pu thu Joseph ramh mak e na. Ai agian guang de ni. Jisu rui na Mary ta ni apui twna sa mak ge, tumei tw sa e. Tiki ai rui sa bam ho, zanc tei pumc tuang, zanc tei pumc tuang swna puanc patmei pui swmei thu Mary e sa pat e. Kummei sw ki, kummei sw ki, Joseph hei thu zanc tei pumc Jisu Khrista tuang lat sini kapu ramh ge tuang e ta. Hei nu ni ni. Kalana mi khou hei, Mary, Mary twmei thu gay hakna gospel hei pakaimei ganv khou aniu how e na. Tiki Joseph ta thu how dat gay mak ge. Ni, Joseph ta how dat gay mak ge. Ki Joseph ta how gaymei bam, how nimei hei, aniu rui hei, ni thay nimei hei. Kamei rui na, Nazareth khou rui na Jerusalem thangc kaniw zanc hy khang tanmei gay khou tei, Joseph rui na, Mary rui ngana puanna, na rui na, maansei rui na kage naimei ganv khou tei, Joseph hei kapu kaganv swna khui tei bamlou e ti. Kumlana, Bethlehem khou rui na Egypt thangc kai dat khou tei, Ravguangc rui sa e na, Mary khou sa mak ge, hei tuang message guangmei ta. Joseph khou sa e na, Joseph, ngana le kapui ta Egypt thangc phungna tat tho sa e. Kaithi lay tat tuang thi de. Khui ta, Joseph bam mak khwan e tuang nai tha. Joseph bam mak tuang nai khwan e tui tha. Mi tat nimei ganv tei mpeyna ryanra si nu. Zaeng khou rui, Joseph tuang role hei, Jisu Khrista puang guangmei khou Joseph tuang thau, Joseph tuang role hei, it is not to give physical body to Jesus Christ. Jisu Khrista ta maansei zanc tei pumc tiilou khang ram mak ge. Kummei sw ki thu, puang guang nimei ganv khou kage naimei maansei, physical assistant kage naimei tiilou khang e, ni thaylou the. Kumna verse 17, tau khamhmei tuang verse tei. Mi khou hei, Nruangmei tuang Bible khou, hei tei kumna palou dat kham tho. Ganv khat, palou kham tho. Ta nganv lungc thu bahap thu ta bam ni ni. Ta bam de. 17 ni, Matthew 1:17. Kumna Abraham khou David, nganvmei, meic kin 14 e. David khou rui Babylon thangc tatmei nganv, meic kin 14 e. Khatni Babylon thangc tatmei khou rui Khrista nganvmei khou meic kin 14 e. Kummei thu, meic kin 14, rana kathumh ni ti thu, meic kin azu tha. 42. Two. 42 ni, rikdaina kaneina. Hei ki kum ti thu, tabui zaeng rui, Matthew rui na 14, 14, 14 rana sa bam tuang hei di si. Kumna sa kaimei kan khou ne, mi tuang 14 hei exactly meic kin hei kha mak tuang, ke Matthew tuang purpose akhat naina mi ha. Matthew rui verse 17 khou ai hyloumei pa palou ni de. Khou hei Abraham khou rui Jisu nganv hei meic kin rikdaina kanei the. Tabui zaeng rui meic kin 14 kathumh patna hylou bam tu. Mi hei Matthew tuang ganv khou Jihudimei nunc guay kabah thay nuhmei thiak khou hyloupui tuang nge ni. Aniu thu thay lam mak khe. Kamei Jihudimei nunc tuang hy timei thu, Jihudimei nunc rui thay nuh rap tu khang ta explain sw hak bam mak sini thay nuhmei tuang thiak nai twna kamei mi hei hy tuang nina. Jihudimei nunc tu thay ngam pary pi za the hei sa parap kan khou. O, Matthew rui sa bammei mi ta tike, twmei ni, thaymei za dina. Kumna, Abraham khou rui David nganv hei meic kin 14 the, David khou rui Babylon thangc tatmei nganv meic kin 14 e. Khatni Babylon thangc tatmei khou rui Jisu Khrista nganv hei meic kin 14 e. Mi hei tabui zaeng rui cho? Tabui Matthew twmei, tabui zaeng cho twmei Matthew rui sa nthanlou mak ge ni. Tabui zaeng rui cho twmei Matthew rui sa nthanlou mak ge. Tiki kamei kabah thay mak nga thu hylou tuang hamh e. Mi lam khou hei kabangc khou ni, kabangc khou hyloumei khou scholar nunc tuang latdaw the. Kui scholar nunc rui tabui zaeng khou rui mi 14, 14 rana pa bam tuang twmei hei, aniu zauc kai zauc khou na ni. Khui hei, tingku ni Aaron khou rui thauna Jerusalem ravkai kasiamh thaumei nganv. Hei hei, tingku hei 14 e ta. Priest, high priest ni 14 e tu e. Jerusalem kasiamhloumei khou rui na, khamhliangmei tingku zuat Judua tu e. Hei hei Nehemia khou hylou the hei. Nganv hei tingku 14 e. Mi hei Matthew ganv khou Jihudimei nunc rui thay suina thay mak tina, kupna sa mak sini aniw thay tina Matthew rui hylou pi tuang e. Hei ha. Mi hei thay tina ni, Jews mei nunc tu sa parap khang khou thay ngam tina, kum tina, explain sw bam thuy mak sini, kaniw thay ngam tina ni. Hei kumna sw tuang e. Kumna, number 2 tuang answer rui na tabui da bo. Pharisaic, wait, Pharisaic rabbinic tradition. Pharisaic rabbinic tradition khou kasing 14 hei chakpui tuang, chakpui thiak naina ni. Mi hei David zanc Hebrew consonantal letter numerical value khou rui laa pat tuang e ni. Hei ha. Hebrew mei la thu vowel mei de. A, E, U, I ni. Hei mei na. O. Hei vowel panguh naimei ha. Hebrew mei la thu mei na. Kum twna Hebrew mei la khou David twna hi ni tha. Khui kumna hi puni si. D, V, D. Twna the David. Tu tuang the. Guang David tu the hia. Aniu khou tha tu khui hei. Khat nai pun the. Nai puni na. Hei ta dai aniu thu David tu ding the la ni. Ki Israelmei guay thu. Mi hei kum nga. Kum rap sini, kaniw thu bahak ta tuang David tu. Kummei thu, mi tuang letter hei, kaniw tuang alphabetical order khou, number azuh khou kai bo, khui kazauh kai ya khou si. Aleph tu the, A hei ni, Aleph, Bet, Gimel, Dalet he. Ni. Kai khou hei. Dalet twmei ha. Hei si. Hei ha. David zanc khou nai na. Kumna number azu khou bam bo. Serial order number azu khou bam bo. Number 4 khou bam mi na. Ni. Kum thu, zauc kai ta zauc khou. He, wa, si. Wa, wa, na ni sai, kaniw samei ni. Wa, na ni sai. Kumna, hei hei, wa, twmei hei, tabui bam khou bam bo, 6 khou bam mi na. Kummei tu tu, David twmei hei D le V, D na di na. Kummei tu tu, hei D reymei hei number 4 khou bam the, plus, kumna V hei tabui khou bam sa, 6 ni. Kumna D khat nai ta di e, kum tu tu 4. Kumna, hei hei, sa kai kai khou total kai khou 14. Kum pat tuang e ta. How di ni, mung guayna ni. How de. Kiu, kaba thay makmei nai bo ra, khat tuang, khatlou ni tuang khe bo. Hei tu atuang formula tu ram ki de. Rabbinic tuang tradition khou kaniw sakmei thiak kumna sak bam khwan e, na sa pala di da. Kum tina, 14, 14 hilou bammei ha. Matthew rui hilou bammei tuang technique ha. Kan tuang ganv khou kaba thay bammei tuang latgiam khou. Sa tuang e, sa tuang e. Ni. Gay the. Kum tu kabang khou zauc kai rou khou. Number 3 khou, theological significance ni. Theological tuang kaba thukmei naimei, theological significance ni nai na ni. Abraham khou ruina David nganv hei Israel ta kasiam thaumei khatni Israel khou guangc khat rui sinmei thiak khou lingthauloumei. Guangc tuang rule hei Abraham khou ruina David nganv hei. Hei hei lingthaulou kamei tuang dispensation kalam khat tina. Kumlana, David khou ruina Babylon thangc tatmei tuang nganv ta. Sa dari thei, mi tini, sa dari thei. Guangc tuang rule, guangc tuang rule, chap chana sw kai ma. Mi ti nai the. Kumna Babylon khou rui Jisu Khrista guang datmei ni, mi hei ne, Israelmei nunc guay ta restore sw datmei. Kumna David khou ruina Babylon tatmei thu Ravguangc tuang latzan swloumei tuang decline. Latzan swna Israelmei tuang kandih hei mpeyna kasi kaimei tuang picture kati nai the. Kumlana Israelmei nunc guay nimzay kamei Babylon khou ruina Jisu Khrista guang kamei nganv ha. Zauc dari thei restoration. Jisu Khrista, Babylon khou rui han guang nana restore swlou the, kumlana Jisu Khrista khou final restoration kha. Messiah kaniw Ravguangc guangmei, kaniw guang guangmei. Mi hei kummei lou tuang the. Kumlana aniu ruina khui thaylou nimei hei. Karuh khou tiiloumei hei rui Matthew 1:17 khou meic kin ruhna padeih kaluan kathumh tiiloumei lam khou dawloumei, dawlou e. Mi hei scholar nunc rui phungc patloumei the. Kummei thu sai khang thu hei lang khou ruina luailou khou. Kumna hei lang hei ai kumna notes ni kumna tii pat ta pun de ai hyloumei ni. Kanang niw ni kathay zauc na. Kumna kathaymei kan khou hei, footnotes tiiloumei ni zauclou ra bu de. Footnotes kui number nai puni si. Hei kummei, kummei number si, hei kummei guay ha. Hei zauclou ra ni the. Kumta kabak khou nai puni hei tuang number tei ni. Hei tu ruina clarify swloumei nai puni na. Taw nganvmei lungc khou thu tukum si cho. Thanlou ni tuang nai tuang ni.